Мой край. Валянціна Лемяза. Пад гукі песен, што мне мілы, буслы паднялі свае крылы. Пачуўся ў полі недзе стройны крык. Дык гэта жураўліны клік. Гляжу удаль, там колеры. Яны у нас амаль ва ўсім дварэ. Гляжу ў бок, а там зялёная бярозка. За ёй стаіць ціхенька прыгажуня наша вёска. А ў вёсцы гэтай рэчка працякае, як бы бурчыць яна, звініць, іграе. А там купаюцца, як на падбор хлапчаты, смяюцца звонка, весела, прыгожыя дзяўчаты. А на Івана свята, на Купала іграла ў гульні, бегала, скакала, у хвалі рэчкі кідала святочныя вянкі, каб любавались імі нашы землякі. Блізу гары бяжыць павольна, упадае на ў Прыпяць вольна, а чыстая лясная рэчка Ільфа цячэ ў лесе не здарма. Улетку смагу, жар здаволіць, усім вадой празрыстай годзіць. Тут альманскія балоты людзей вабяць на работу. Ім сядзець няма калі, все ад малу да вяліка там збіраюць ягады. У рэчках тых багата рыбы, хлопчыкі ўстаюць з расой, з вудамі бягуць да глыбы, каб спаймаць кажушак свой. Край нас знаю, тут і там, раскажу аб ім і вам. Гэта слаўнае Палессе, пра нас знаюць ва ўсім свеце. А прыметныя мы працай, пра людзей не скажаш цаца. Ні адзін клочак зямлі не сумуе па раллі. Тут умельцы зарабляюць, радакі зайздросцяць ім. Песні матчыны спяваюць, на зайздросць таланты ўсім. Столін наш раённы горад і Давыдаў гарадок. Запрашае на пагоры адпачыць усёй грамадой. Тое слаўнае Палессе, Століншчынай все завуць. Я жадаю всім нашчадкам яшчэ лепей за нас жыць. Каб абходзіла нас гора, і вайны каб не было, каб жыцця было вакола, не вярнулась, не прыйшло. Каб Гасподзь свайму стварэнню падарыў крыху цяпла. Ну а мы свайго смірэння не шкадуем для Творца. Праца наша і любоў пераможа ворага. Будзем слаўна разам жыць.